May udtodol. I'm back diri ko sa Kambuang substation. Wala na ko sa Barili ha. Barili ko gahapon. Karon I'm back Kambuang substation. Karon mga idol, na ako ipakita nyo nga. Kuan ni siya. Tambal ni sa cancer gyapon. Mahal kining kilo siya. Ako ning bidyuhan ron. Tanawan niyo unsang tambala. Mga bidyuhan ron na. Ako hinganlan ang ngalan. Thank you for watching all over the world. This is Randy Emil Pamtapon Dumanhog. I love you all followers around the world. This is Randy Emil Pamtapon Dumanhog. Maayong udto ninyong tanan all over the world. From Philippines, Kuya Randy. From Philippines, maayong udto tanan.